Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah, dari Sayyidah Aisyah ya. Dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha qalat, berkata Sayyidah Aisyah, kunna, adanya kami, azwajun Nabi, yaitu istri-istri baginda Nabi, indahu, di sisi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'aqbalat, maka datang, maka menghadap Fatimah, Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha, tamshi, dalam keadaan berjalan, ma tahti'u, tidak nyalahi, misyatuhu, jalannya Sayyidah Fatimah, min misyati Rasulullah, dari jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syai'an, sedikit pun. Di jalannya itu persis sama dengan jalannya baginda Nabi, tidak salah sedikit pun. Cara jalannya itu, suaranya jalannya itu. Allah Akbar. Falamma ra'aha, maka ketika melihat Sayyidah Fatimah, falamma ra'aha, maka ketika baginda Nabi melihat Sayyidah Aisyah, Sayyidah Fatimah, rahaba, maka beliau rahaba biha, maka beliau mentarhib Sayyidah Fatimah, yaitu dengan mengucapkan marhaban bibnati, marhaban. Waqala, dan beliau berkata marhaban, apa ini bahasa Indonesianya, marhaban, marhaban bibnati, dengan kedatangannya anak putriku, bibnati, dengan datangnya putriku. Kalau bahasa Jawanya itu ya, aku terima dengan lapang, gitu aja ya. Itu marhaban, kurang lebihnya seperti itulah. Aku terima dengan lapang. Oh, silahkan, terima dengan lapang. Sini. Nah, itu kayak begitu, namanya itu mentarhib. Tsumma ajlasah. Nah, di sini ya, kalau orang Jawa ya nggak ada merhaba ya, nggak ada. Orang Jawa kan adanya ya monggo, oh monggo. Nah, manggane apa bagaimana itu ya, kalau orang Jawa. Atau orang Indonesia ya mari, kan mungkin begitu. Wallah a'lam. Tsumma ajlasaha, kemudian beliau mendudukkan Sayyidah Fatimah, an yaminihi, di sisi kanan beliau, atau an shimalihi, atau di sisi kiri beliau. Ini agak lupa salahnya. Tsumma sarraha, kemudian beliau membisiki Sayyidah Fatimah. Fabakat, maka Sayyidah Fatimah menangis, bukaan syadida, dengan tangisan yang sangat-sangat. Falamma ra'a, maka ketika baginda Nabi melihat jaza'aha, ketakutannya Sayyidah Aisyah, Sayyidah Fatimah, sarraha, maka beliau membisiki Sayyidah Fatimah, asaniyata, yang kedua kali. Fadhahikat, maka tertawalah Sayyidah Fatimah. Faqultu, maka aku berkatalah kepada Sayyidah Fatimah, khasaki, telah mengkhususkan kamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min baini nisaihi, dari antara istri-istrinya baginda Nabi, bisirori, dengan bisiki, dengan pembicaraan rahasia. Suma angti, kemudian engkau, tabkina, menangis. Falamma qama, ketika sudah berdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'altuha, maka aku bertanya kepada Sayyidah Fatimah. Yang bertanya itu Sayyidah Aisyah. Maqala, apakah qala berkata lagi kepadamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dikatakan kepadamu oleh baginda Nabi, kata Sayyidah Aisyah kepada Sayyidah Fatimah. Qalat, berkata Sayyidah Fatimah, ma kuntu li'usya, ma kuntu, aku tidak ada, tidak ada, kuntu, adanya aku, li'usya, kok menyiarkan, ala Rasulullah, atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sirrahu, rahasia beliau. Aku tidak ada kok mau menyiarkan rahasia beliau, enggak lah. Falamma tufiya, ketika baginda Nabi telah wafat, falamma tufiya, ketika sudah wafat Rasulullah, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qultu, maka aku berkata kepada Sayyidah Fatimah, azamtu, sungguh-sungguh niat, aku sungguh-sungguh niat, alaiki, atas kamu, bima, dengan perkara li, yang bagi aku, alaiki, atas kamu, minal haqi, dari hak, atas hakku kepadamu. Lama haddas ini, sungguh kamu harus memberitahu aku, apa kalau yang berkata lagi kepadamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu harus mengatakan apa yang dikatakan baginda Nabi kepadamu.
Faqalat, maka berkata Sayyidah Fatimah, amal anapun sekarang, fana maka ya akan aku katakan. Amma khina sarani, adapun ketika baginda Nabi bisiki aku fil marratil ula, di kali yang pertama, fa akhbarani, maka beliau memberi kabar kepada aku, anna Jibril, sungguhnya Jibril kana adalah yu'ariduhu, beliau membacakan kepada baginda Nabi Al-Quran fi kulli sanatin, di dalam setiap tahun, marratan aw marrataini, sekali atau dua kali. Wa annahu, dan sesungguhnya malaikat Jibril aradahu, telah membacakan Quran baginda Nabi al-ana, sekarang ini, marrataini, dua kali. Wa ini, dan sesungguhnya aku la ara, tidak mengira, al-ajala, ajal, illa qad iqtaraba, kecuali sungguh telah mendekat. Fattaqi, maka takutlah kamu Allah wasbirin, sabarlah kamu. Fa innahu, maka sungguhnya nikmas salafu, sebaik-baiknya orang yang mendahului, ana adalah aku, laki untuk kamu. Ini biasanya aku ini malaikat Jibril bacakan Quran aku itu sekali setiap tahun itu. Ini tahun ini kok dua kali. Kelihatannya kok ini sudah waktunya aku tahun ini. Nabi gini. Ya, kalau begitu sabarlah, takwalah kepada Allah dan bersabarlah kamu, dan aku adalah sebaik-baiknya orang yang mendahuluimu untuk menyiapkan persiapanmu itu loh. Aku mendahului kamu untuk kamu ini. Jadi kayaknya bagian Nabi mengkhususkannya untuk putrinya. Aku tak duluan dulu ya untuk kamu ini. Apakah itu, maka aku menangis, bukai dengan tangisanku, alladzi, yang tangisan, ra'aiti, yang kamu lihat. Walamma ra'ama, ketika baginda Nabi melihat jazai, ketakutanku, sa'arone, maka beliau membisiki aku asaniata, dengan bisikan yang kedua. Faqala, maka beliau berkata, ya Fatimah, wahai Fatimah, ama tardona, apakah kamu tidak ridha antakuni, kalau kamu menjadi sayyidatan nisa'il mu'minin, sayyidnya, tokohnya wanita-wanita iman, atau sayyidan nisa'i hadil ummah, atau tokohnya, sayyidnya para perempuannya umat ini. Wadahiktu, di surga nanti. Wadahiktu, ya di dunia dan di surga. Wadahiktu, maka aku tertawa. Dahki, dengan tertawaku, alladzi, ya tertawa, ra'aiti, yang kamu lihat. Muttafaqun alaih. Wahada, yang ini lafdhu Muslim, adalah lafadznya Imam Muslim. Ceritanya itu yaitu menjaga rahasia baginda Nabi. Wa an Sabitin, dari Sabit, an Anas radhiyallahu taala anhu, qala, berkata Sayyidina Anas, atau telah datang alaiya, kepada aku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ana al-abu, sedangkan aku sedang bermain, ma'al ghilman, beserta para anak-anak. Falamma fasallama alaina, maka baginda Nabi mengucapkan salam kepada kami, ya para anak-anak itu. Apa asani, maka baginda Nabi mengutus aku, fi hajatin, dalam suatu kebutuhan. Fa'abta'tu, maka aku jadi lambat, ala ummi, atas datang kepada ibuku. Falamma ji'tu, maka ketika aku datang, qalat, maka ibuku berkata, ma habasaka, apa yang membuat kamu terlambat? Apa yang memenahan kamu sehingga kamu terlambat? Faqultu, maka aku berkata, ba'atsani, mengirim aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi hajatin, untuk suatu kebutuhan. Qalat, berkata umiku, ma hajatuhu, apa hajatnya baginda Nabi? Qultu, aku berkata, innaha sirrun, sungguhnya hajatnya baginda Nabi itu adalah rahasia, katanya. Qalat, ini masih kecil padahal. Qalat, berkata ibunya Anas, la tukhbiranna bi sirri Rasulillah ahadan, janganlah kamu kabarkan, sungguh-sungguh janganlah kamu kabarkan rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadan, kepada seorang pun. Qala, berkata Anas, wallahi, demi Allah, lau haddastu bihi, kalau aku mau menceritakan rahasia baginda Nabi ahadan, kepada seseorang, haddastuka, maka aku akan ceritakan kepadamu, bihi, rahasia baginda Nabi itu, ya Sabit, wahai Sabit. Rawahu Muslim. Rawahul Bukhari
Warawahu dan meriwayatkan hadis Al-Bukhari Imam Bukhari ba'dahu sebagian hadis mukhtasar. Warawahu dan menceritakan Al-Bukhari ba'dahu sebagian hadis mukhtasaran dengan ringkas. Ini penting ya, namanya manusia itu kalau merahasiakan itu artinya itu tidak boleh disampaikan kepada orang lain. Kalau kamu sampaikan maka akan datang banyak fitnah nanti. Akan datang banyak fitnah. Ini musyawarah rahasia khusus, orang khusus. Habis musyawarah semua dikasih tahu. Nah, ya itu namanya bukan rahasia lagi. Hanya bareng-bareng aja itu. Istimak namanya. Makanya orang kok nyebarkan rahasia, tandanya orang itu yang biasa tidak amanah. Rahasia itu amanah. Ada temanmu merahasiakan sesuatu diceritakan sama kamu, ini jangan dibilang-bilang sama orang lain. Ya, enggak kalau bilang. Nanti bilang lagi sama orang lain. Ketika bilang dia pesan lagi, nanti jangan dibilang-bilangkan orang lain. Iya. Semua orang dibisiki, akhirnya mana-mana bisiki dan ditambahi jangan bilang-bilang orang lain. Itu gimana? Ya akhirnya nggak jadi rahasia. Itulah namanya rahasia umum. Mau rahasia kok umum itu? Rahasia tapi sudah tersebar ke umum. Nggak ada itu namanya itu. Itu namanya rahasia bocor. Namanya rahasia umum. Itu rahasia itu amanah. Kamu sama istrimu itu juga rahasia, itu ya amanah, nggak boleh dimana-manakan. Kadang-kadang ada pembicaraan sama keluargamu sendiri, itu juga rahasia, itu nggak boleh dibicarakan sama mana-mana orang. Dan mau curhat ya curhat. Ya curhat itu akhirnya mendedahkan banyak rahasia, jadi masalah malah akhirnya. Curhat itu hanya pada orang-orang yang tertentu saja yang kira-kira dia itu dapat membantu menyelesaikan masalahmu. Kadang-kadang curhat ditulisnya itu di status HP. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Seluruh keluarga itu kayak ditelanjangi semuanya akhirnya dalam keluarga itu. Itulah orang itu. Punya masalah apapun disampaikan di seluruh dunia. Wahai dunia, inilah aku. Nah, ya memang sudah tahu kamu seperti itu. Akhirnya ketahuan semuanya jelek. Dirinya, keluarganya, mana-mana semua sudah jelek. Makanya rahasia itu nggak boleh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتغفر ذنوب القضاء تقضى بالحوادث ونال بالغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بأجل الكريم على آله وصحبه. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتغفر ذنوب القضاء تقضى بالحوادث ونال بالغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بأجل الكريم على آله وصحبه. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتغفر ذنوب القضاء تقضى بالحوادث ونال بالغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بأجل الكريم على آله.
يا حي يا قيوم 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 حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا كافي يا غني يا فتاح يا رزاق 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 يا كافي يا غني يا فتاح يا حبيبي يا رحمن يا وهاب يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن رحيم يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان نان يا لطيف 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 يا عزيز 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 يا قوي يا عزيز يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا قوي يا عزيز يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا عزيز يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم حليم يا عليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون ولقد كتبنا في الزبور من بعد ذكر حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله بحمده العظيم أستغفر الله سبحان الله بحمده سبحان الله أستغفر الله صلى الله وسلم وبارك وترحم وحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم عاش فيهم سلطانا نصيرا اللهم اهدنا واهد أمراءنا وزعماءنا وعلماءنا وعوام المسلمين أجمعين واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم ردنا ورد المسلمين جميعا إلى دينهم ردا جميلا اللهم أعز الإسلام والمسلمين أذل الشرك والمشركين دمر أعداء الدين اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان اللهم انصر الداعين إليك في كل مكان اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا قريبا مبينا اللهم أيدهم بتأييد من عندك اللهم اجعل لهم من كل ضيق فرجا اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحت أرجلهم ونعيدهم بك من أن يغتالوا من تحتهم اللهم قاتل اليهود والنصارى وأعوانهم من الكفرة والفسقة والزنادقة والمنافقين والملحدين الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويخربون بيوتك وبيوت المسلمين وينشرون الفواحش في مشارق الأرض ومغاربها اللهم عليك بهم اللهم عليك بهم اللهم زلزل أقدامهم اللهم شدد شملهم اللهم فرج جمعهم اللهم أقلل عددهم اللهم كل حدهم اللهم دل الدائرة عليهم اللهم أنزل عليهم عذابك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم سل تدبيرهم تدميرهم واجعلهم عبرة للمعتبرين اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا اللهم ربنا زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا واسترنا ولا تفضحنا آثرنا ولا تؤثر علينا وامكرنا ولا تمكر علينا وكن لنا ولا تكن علينا لك ربي وحببنا وفي أنفسنا لك ربي فدللنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سيء الأخلاق جنبنا وإلى صالح الأعمال فوفقنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه اجمع إلينا صالحين عبادك يعينوننا على طاعتك ونصر دينك وإعلاء كلمتك اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ للداء من شماتة الأعداء ونعوذ بك من الجنون ونعوذ بك من الجذام ونعوذ بك من سيء الأسقام ونعوذ بك من غالبتين وقهر الرجال أنت المستعان عليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.